Музей тарих төпкүленән килгән шаңдау тип юкка әйтмәйҙәр. Быуаттарҙы быуаттарға тоташтырыусы ҡомартҡылар үҙәге лә ул. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙе районыбыҙҙың биҙәге булған тағы ла бер музей менән таныштыра. Эфирҙа асыҡ йөҙҙәр тапшырыуы һеҙҙең менән Гөлсиә Ғөбәйҙуллина. Беҙҙең яҡташыбыҙ, күренекле партия һәм дәүләт эшмәкәре, яҙыусы Шәһит Әхмәт улы Хоҙайбирҙиндың музейы Күгәрсен районының Хоҙайбирҙин тәүге исеме Бесәнсе ауылында урынлашҡан. Музейҙың тарихы 1965 йылда мәктәптә Шәһит Хоҙайбирҙинға арналған бәләкәй генә стена газетаһынан башланып китә. 1973 йылда беҙҙең ауылда эргәһендә генә инде 2 ҡатлы мәктәп төҙөлгәс, мына бер бүлмәне ошо Шәһит Хоҙайбирҙин музей итеп йыһазландырҙылар. Уныһын да мин бик яҡшы хәтерләйем. Шунан 76 йыл бит инде Шәһит Хоҙайбирҙиндың 80 йыллығына бағышлап, ошо Шәһит Хоҙайбирҙин исемендәге колхоз идараһының инициатива белән, шуна райсоветтың ҡарары менән, шунда беҙҙең ауылда бер матур гына, бәләкәй генә музей төҙөлдө. Мына уның асылыуы 1977 йылдың 21 июнендә булды ул. Мына беҙ үҙебеҙ ҙә ҡатнаштык, ауыл халҡы ҡатнашты. Шунан Шәһит Хоҙайбирҙиндың ҡыҙы Тамара апай ҙа килде. Вәсилә Зәки ҡыҙы был музейҙы 1991 йылдан алып, 2017 йылға тиклем етәкләй. Ул эшләгән дәүерҙә музейҙа һанап бөткөһөҙ ҙур эштәр башҡарыла. Музей яңынан-яңы экспонаттар менән тулыландырыла. Хоҙайбирҙин урта мәктәбен тамамлағас, Башҡорт дәүләт педагогия институтына уҡырға индем. Шунан уны 74 йылда шул сит телдәр факультетын тамамлап, үҙебеҙҙең районға эшкә ҡайттым. Шунан мине инде үҙебеҙҙең туған мәктәбемә йүнәлтмә бирҙеләр. Мына ошонда мин ошо мәктәптә эшләй башланым да, ошо мәктәптә хаҡлы ялға сығып та киттем 2009 йылда. Минең стажым 35 йыл. Шунан һуң инде 91 йылдан башлап, ошонда музейда ла эшләнем бер үк ваҡытта. Унда инде мин инде 17 йылға тиклем эшләп ташланым. 25 йылдан артыҡ. Ошо музейҙы асыуҙа әлбиттә тарих уҡытыусыларының Байморатова Шәмси Камал Аллабирҙе ҡыҙының, Имелбаева Бәйға Мөтиғулла ҡыҙының өлөшө ныҡ ҙур. Мына улар ошо 70-нче йылдарҙа Өфө ҡалаһына барып, уҡыусылар менән бергә Баймаҡ, Сибай яҡтарында йөрөп, ул Шәһит Хоҙайбирҙинде белгән, күргән, уның менән эшләгән кешеләр менән осрашып, уларҙың хәтерләүҙәрен яҙып, алып, мына шул музейға тапшырҙылар. Мына әлеге ваҡытта ла ул хәтерләүҙәр һаҡлана музейҙа. Шунан 91 йылда ошо музейҙы Башҡортостан Республиканың Милли музейының филиалы итеп эшләнеләр инде. Күп кенә ошо Минзәлә, Күчербаева Минзәлә монда эшләй ине, техничка тип әйтәйем, йыштырыусы булып. Шуна уның менән инде беҙ бик күп ҡомартҡылар, материалдар, хаттар, шунан мына экспедицияға сыҡҡан ваҡыттарҙа булды. Мына Йолса, Һапаш, Вәлит, мына Юлбаш ауылдарында, мына Ҡаҙарма, Знаменка яҡтарында йөрөп, бик күп материалдар йыйырға тура килде. 2006 йылда мында тулыһынса беҙҙең музейҙа реконструкция үтте. Реконструкция үтте, музей киңәйтелде. Был музей иҫ киткес матур музей. Иҫ киткес тарихи, иҫ киткес ҡомартҡыларға бай музей тип әйтерлек булам. Мына монда килгән һәр бер кеше ошо музейҙың
йыһазланышына, матурлығына һоҡланып китәләр. Бүгінгі көндә был музейді Илшат Байгазин етәкләй. Әле генә эш башлауға карамастан, музей хакында йылы хатирәләре менән уртаҡлашты. Пландары хакында бәян итте Илшат Фәхри улы. Музейға ҡыҙыҡһыныуым илектән бар ине. Мәктәп йылларынан бәлкем булғандыр. Кереп сыға торам, Василий апай эшләгән ваҡытта ла. Даже әйтергә була, үҙебеҙ 5-нче класста уҡығанда беҙҙең класс руководитель Бәйғәмәт углына. Ул ошо музейҙы башлаған кеше инде. Беҙ уның классында уҡыныҡ бит инде. Беҙҙең класс руководитель булды. Даже әйтергә була, ошо музейға беҙ асылған ваҡытта 77-нче йыл әйберләрҙе лә үҙебеҙ ташланыҡ инде. Мин хәтерләйем, ошонда ултырған ҡайындарҙы ла ултыртыштыҡ инде. Хәҙер инде ошо һөнәремде лә ошо музей менән бәйләгәс, бигерәк ынтылыш та, ҡыҙыҡһыныу ҙа күбәйҙе. Ғөмүмән әйткәндә, ауыл тарихы ул үҙе генә ныҡ ҡыҙыҡһындыра торғайны. Бәләкәйҙән үк үҙем күреп үҫкән бабайлар, ул хеҙмәт ветераннары булһын, ул һуғыш ветераннары булһынмы, уларҙы күбеһен дә мин белеп үҫкәнмен бит инде. Хәҙер шулар тураһында мәғлүмәттәр йыйылған, мына аларҙы уҡыйым, бәлкем турландырырға тура килер, белеп булмай әле. Анан килә бит инде мына залда тағында әлеге һуғыш һәләкәттәрендә ҡатнашҡан йәш егеттәребеҙ бар. Уның араһында минең улым да бар бит инде. Мына улар тураһында ла бит инде. Улар үҙҙәре бер дөрөҫөн әйткәндә, мына үткән һуғыш булһа ла, тағын тарих бит инде ул. Шундай бәлкем мәғлүмәттәр йыйылыр. Әлегә белеп булмай. Булғанын һаҡларға кәрәк инде. Ауыл тарихыбыҙ бик бай, бик бай. Даже әйткәндә, һәр бер шәхес үзенә күрә бер тарих. Әлеге мәлдә был музейҙа бөйөк шәхестең тормош юлын сағылдырған бик күп фотоһүрәттәр, документтарҙың күсермәһе, шәхси әйберҙәре һаҡлана. Иң юғары вазифаһы уның партияның өлкә комитетының беренсе секретары. Мына ул әлеге ваҡыттағы президент. Президент тип, нинди йылдарда эшләй. Ул уңа 26 йәш кенә була. 26 йәштә мына шундай илдә граждандар һуғышы, революция, аслык, емереклек, мына шундай шарттарда ул республиканы етәкләй. Ул башҡорт телен дәүләт теле тип иғлан итә. Музей 2 залға бүленгән. Тәүгеһендә әдип хаҡында мәғлүмәттәр урын алһа, икенсеһендә Хоҙайбирҙин ауылы, колхоз, ошо ауылдың кешеләре хаҡында мәғлүмәттәр, халыҡтан йыйып алынған экспонаттар, көн күреш әйберҙәре, китаптар, хатирәләр һаҡлаусы фото-һүрәттәр һаҡлана. Мына беҙҙең музейҙың иң боронғо, иң ҡәҙерле ҡомартҡаларының береһе мына ошо Ҡөрьән китабы. Мин ошо Ҡөрьән китабын Һапаштан Ғайсин Йәләлетдин бабайҙан барып алдым. Мына ҡыҙыҡ ҡына инде. Улар бик оҙон ғүмер кисергән парлар булдылар алар. Беҙ уларҙың ялсыла уларҙың йәшәүенә 75 йыл тулыуында үткәргә инек. Шуна мына ошо бабай, мин барғас инде, мына һөйләйем бит инде, мына мин музейҙа эшләйем. Берәй һеҙҙә шундай боронғо әйберҙәр һаҡланмағанмы тип һорашып ултырҙым да, шунан Йәләй бабай әйтә әбейенә: «Әбей, әйҙән ошо боронғо китапты бирәйек әле, Ҡөрьән китабын, ти. Беҙҙең бит яңыһы бар бит», тине. Мына шулай итеп, мына ошо китапты, Ҡөрьән китабын, улар миңә музейға тапшырҙылар. Мин мында яҙып та ҡуйғанмын уны. Шуна мына икенсеһе, мына ошо китап, мына был да дини китап. Мына беҙҙең ауылда мәсет булған. Мәсеттең эргәһендә
Уның бәләкәй генә китапханаһы булган. Шул китапханала ошондагы дини китаптар һакланган. Ну, һез беләсез бит, 30-нчы елларда, 32-нче елларда бөтә мәчетләрне бөтереп, аның манараларын бәреп төшереп, менә шундай, шуннан һуң менә шу китапханаһын авылдың уртаһына сыгарып, шул китаптарды яндыргандар. Менә шул тикелем. Шуннан бына бер Мәрьям инәй ул, Мәрьям инәй безнең авылда яшәйне бит инде ул. Шуннан ошо үтеп барган вакытта мин ипләп кенә ошо бер китапты кулыма алдым да алып кайтып яшереп куйдым тине. Менә күрәгезме, эргәләре янган. Менә күрәгез, менә монда Шәһит Худайбердиннең эш кабинетының күренеше. Менә аның телефоны, менә кара һавыттары, күрәһегез, монанда сәгате, этажеркаһы, әйтеп китәйем әле, менә ошо көзгө Тамара апай һөйләй торгайны. Мин таугас атайым әсәйемә бүләк иткән ошо көзгөне тиеп. Менә күрәһегезме, монанда шкафы. Менә ошо шкаф фотографияларда күренә. Әйе, фотографиялар күренә. Менә монда шинель, ул граждандар һугышы сыры, шинеле, үзенең шәхси шинеле түгел. Тарихта халкыбызның үткәнен, борын-борындан һакланып килгән комарткаларны һаклаучы музейларыбызның ишекләре ябылмаһын. Музейлар тарих һөйләй. Ә без үз тарихыбызны белергә, онытмаска бурыслы. Һүземде Юнир Аднағыловтың шиғырынан бер өҙөк менән тамамлайым. Һинең эштәр, һинең хыялдарың, Башҡортостаныңдың иңендә, халыҡ ҡаһарманы мәңге үлмәй, алда бара шәһит бөгөн дә.